Ini sangat keren. Untuk membuat sesuatu menjadi berbicara, di video ini, aku akan menunjukkan cara menggunakannya dengan tepat. Tonton terus video ini untuk mempelajari cara menghasilkan suara AI, mengubah suara, mengcloning suara, menerjemahkan video, dan bahkan membuat buku audio hanya dengan satu klik. Seorang pria Ini akan suara dieksekusi asli mati, namun dia dari tidak hanya video. tidak takut, tapi juga tersenyum bahagia. Eksekutor marah dan langsung melemparkan batu ke dalam lubang untuk menghabisi pria itu. Dan ini hasil sulih suara. Dan pria itu Namun dia tidak hanya tidak takut, tapi juga tersenyum bahagia. Eksekutor marah dan langsung melemparkan batu ke dalam lubang untuk menghabisi pria itu. Kita bisa membuat suara dengan model apa saja. Laki-laki, perempuan, besar, dewasa, tua, muda, semua ada. Kamu sedang menonton channel produksi audio dan editing. Kamu sedang belajar membuat voice dengan menggunakan AI. Ini bisa menggunakan teks ke suara, suara atau video ke teks. Bahkan di sini, kamu bisa membuat sound effect untuk keperluan produksi kamu. Pukulan kayak gini pukulan. Oh iya, benar ya. Ini sangat berguna untuk kamu yang akan membuat channel tanpa memunculkan wajah dan malu dengan suara sendiri. Kamu bisa memanfaatkan alat ini gratis. Ya, di sini kita banyak mengambil manfaat. Eleven Labs, spesial untuk kamu, konten kreator. All Voice Lab adalah platform AI canggih untuk cloning suara dan text-to-speech berkualitas tinggi. Ini memberikan suara AI yang realistis dan ekspresif dalam 6 bahasa: Inggris, Mandarin, Jepang, Korea, Prancis, dan Jerman, sehingga memudahkan untuk menghasilkan ucapan yang tampak nyata dalam hitungan detik. Platform ini juga menyertakan alat penerjemahan dan sulih suara video yang canggih, memastikan adaptasi multibahasa yang lancar. Dengan penempatan subtitle yang cerdas, identifikasi pembicara, dan koreksi subtitle yang tepat, ia menciptakan sulih suara yang terdengar alami dan terasa autentik. Beberapa waktu lalu aku sudah pernah membahas tentang Eleven Labs ya teman-teman. Ini tampilannya adalah dulu seperti ini, sangat sederhana. Sampel aja nih, coba kita klik. Whoso loves believes the impossible. Wih, mantap. Tampilannya juga sederhana seperti ini ya teman-teman. Oke, kita akan bongkar Eleven Labs yang saat ini. Oke, ketik di sini Eleven. Kita masuk dulu, try for free. Masuk menggunakan Google. Masukkan Google kamu dan juga passwordnya. Continue. Masukkan nama kita, tanggal, bulan, tahun, next. Kamu dengar Eleven Labs ini dari mana? Pilih salah satu. Kamu mau buat apa nih? Gitu ya. Kreator. Kamu kreator apa? TikTok, YouTube, dan sebagainya. Oke, klik Get Start. Dan ini adalah tampilan dari Eleven Labs. Klik Home. Di sini ada Instant Speech, Audiobook, AI Agent, Podcast, Sound Effect, Dubbing Video. Oke, kita klik Text to Speech. Di sini teman-teman kita bisa menuliskan apa yang akan dibuat suara nanti ya. Bisa ditulis secara manual atau teks yang sudah ada dan tinggal paste. Nah, di sisi sebelah kanan di sini kita ada voice pilihan. Ini adalah pilihannya, banyak yang bisa kita pilih. Ada putra. Halo sahabat, jika kamu mencari suara untuk kebutuhan konten sosial, Teknologi kian canggih, kini hadir robot peniru suara yang mampu menirukan suara manusia. Assalamualaikum semuanya. Cobalah model suara ini jika kamu mencari suara yang tenang dan jelas. Just trust yourself, then you will know how to live. As we are liberated from our own fear, our presence automatically. The thing always happens that you really believe in, and the belief in a thing makes it happen. Selain itu, di bawahnya gini ada model Eleven Multilingual V2 ya. Kita menggunakan ini. Kita menggunakan model V2 ya, karena ada V2.5 yang terbaru ya teman-teman. Oke, sebentar kita masih pakai V2, ini juga kualitasnya udah bagus ya. Di sini speednya bisa kita tambah cepatkan. Kalau di sini kita tambah cepat. Kalau di bawah 1 kita, nah ini 1 normal ya. Kalau di bawah 1 berarti semakin ke kiri semakin
speednya semakin lambat. Stabilitasnya juga kita klik di 50% saja. Ini sudah cukup untuk 75%-nya ya. Stylenya tidak kita gunakan atau kita tambahi juga nggak apa-apa. Oke, kita akan coba. Aku punya tulisan seperti ini. Ya, jumlahnya maksimal 5.000 karakter ya teman-teman. Ini cuma 1069. Dan kita coba suaranya. Just trust yourself. Kita klik generate speech-nya. All Voice Lab adalah platform AI canggih untuk cloning suara dan text-to-speech berkualitas tinggi. Ini model Brian ya. Oke, ini yang kita pilih. Kemudian kita kalau mau download tinggal download aja di sini. Dan ini hasilnya teman-teman. MP3 ya. All Voice Lab adalah platform AI canggih untuk Luar biasa. Sangat mudah. Oke, selanjutnya kita akan menggunakan voice changer. Kita klik. Di sini kita bisa mengunggah video atau record audio kita dengan video 50 MB maksimal. Kita akan unggah video, misalnya ini. Seorang pria akan dieksekusi mati, namun dia tidak hanya tidak takut, tapi juga tersenyum bahagia. Ini ya kurang lebih voice-nya. Selanjutnya klik ini. Oke. Ini dengan suara Brian ya. Oke. Dan ini sudah jadi teman-teman. Oke, kita tinggal download aja. Kita bisa cek hasilnya. Ini suara aslinya dari video ini. Seorang pria akan dieksekusi mati, namun dia tidak hanya tidak takut, tapi juga tersenyum bahagia. Dan berikut ini suara dari Brian. seorang pria akan dieksekusi mati, namun dia tidak hanya tidak takut, tapi juga tersenyum bahagia. Eksekutor marah dan langsung melemparkan batu ke dalam lubang untuk menghabisi pria itu. Tali eksekusi menencang di lehernya dan pria itu tergantung di atas udara. Selain mengunggah video, kita juga merekod suara kita juga bisa teman-teman. Kita tinggal rekod di sini. Fungsinya ketika kita tidak punya suara cowok. Kalau misalnya aku cewek berarti butuh suara cowok, kita cari cowok. Kalau cowok butuh suara cewek berarti cari cewek di sini gitu. Karena aku cewek berarti nanti aku cari suara cowok ya. Karena aku nggak punya dan aku butuh karakter begitu banyak misalnya. Oke, aku rekod dulu di sini. Start. Hai, kamu tahu nggak sih kalau aku tuh sayang banget sama kamu? Jangan gitu dong. Oke. Selesai. Kita cek suaranya. Hai, kamu tahu nggak sih kalau aku tuh sayang banget sama kamu? Nah, ini suara cewek ya. Kita gunakan suara cowok. Misalnya si Putra ini. Teknologi kian canggih. Oke, kita pakai suara Putra. Kita langsung generate aja. Dan ini hasilnya. Hai, kamu tahu nggak sih kalau aku tuh sayang banget sama kamu? Gila. Jangan gitu dong. Jadi suara cowok. Masa kamu cuekin aku? Aku tuh sayang banget sama kamu. Masa kamu cuekin aku? Aku tuh sayang banget sama kamu. Udah berapa lama aku mengintai kamu? Maaf. Maksudku memperhatikan kamu. Udah berapa lama aku mengintai kamu? Maaf. Maksudku memperhatikan kamu. Kamu tahu kan kalau aku sayang sama kamu? Kamu tahu kan kalau aku sayang sama kamu? Oke, kita masih punya kredit 7.418 ya teman-teman. Masih sangat banyak kita bisa gunakan. Dan selanjutnya teman-teman kita akan gunakan sound effect ini. Kita klik sound effect-nya. Nih, kan. Car whizzing by. Aku mau coba ini. Kemudian di sini aku ketikkan seperti ini teman-teman. Jadi ada tembak-tembakan, bom meledak, tangki berjalan, orang-orang berteriak, api menyala gitu ya. Oke, kita langsung generate aja. Oke, di sini ada sampel 1. Kita cek suaranya. Keren guys.
Sampel kedua. Sampel ketiga. Woi, mantap. Sampel keempat. Woi. Gila, oke. Kita bisa download semuanya. Kreator biasanya punya banyak aksesoris macam-macam. Kita download satu. Sampel kedua. Kalau mau model yang lainnya ya banyak. Silakan. Nah, ini udah video game. Udah situba. Kita akan coba memukul ya. Untuk membuat hasil sesuai dengan keinginan kita, di sini kuncinya adalah perintah berupa tulisan, teman-teman. Jangan sampai salah ya. Dan gunakan bahasa Inggris supaya dia mudah menerjemahkan. Tadi pas pukulan aku tulis hit, dia nggak keluar. Tapi setelah aku ganti dan hasilnya sesuai. Oke, kita akan coba ini. Punch Evasion. Dan ini hasilnya bervariasi ya teman-teman. Kita bisa pilih mana yang sesuai dengan keinginan kita. Waduh. Oh iya, benar ya. Pukulan. Nanti kita bisa milih dari part ini mana yang dibutuhkan ya teman-teman nih. Pukulan nih. Benar. Selanjutnya studio ya teman-teman. Nah, di sini ada start from scratch, create an audiobooks, kemudian create an article dan create a podcast, bikin podcast. Start from scratch itu seperti ini teman-teman, kita buka. Nah, misalnya kita punya naskah ya. Nah, di sini kita klik teks. Misalnya seperti ini. Nah, seperti ini. Nah, ini A ini ya, berarti ini pakai nama dia Arya ya. Nah, ini misalnya nanti beda orang. Kita tinggal tambahi aja di sini teman-teman. Voice, klik. Misalnya Sarah ya. The years teach much. Nah, ini Sarah. Ini Aryanya kita hapus. Yang ini Arya. 1:30 से 3:54. Klik mulai, masuk dengan Google atau email. Dan segera mulai membuat suara AI. Bagian 2, uji AI Text to Speech. Sekarang mari kita uji seberapa bagus fitur AI Text to Speech ini. Oh, ini Arya. All Voice Lab. All Voice Lab adalah platform AI canggih untuk cloning suara dan text-to-speech berkualitas tinggi. Ini memberikan suara AI yang realistis dan ekspresif dalam 6 bahasa, Inggris, Mandarin, Jepang, Korea, Prancis, dan Jerman, sehingga memudahkan untuk menghasilkan ucapan yang tampak nyata dalam hitungan detik. Platform ini juga menyertakan alat penerjemahan dan sulih suara video yang canggih, memastikan adaptasi multibahasa yang lancar. Enak banget ya. Oke. Selanjutnya tinggal export aja teman-teman. Klik export gitu ya. Jadi dia bergantian gitu. Ini biasanya berlaku buat dialog yang Cinta dengan Arya kayak gitu, yang pendek-pendek deh. Bukan narasi seperti ini, tapi dialog ya dikit. Hai, kamu kenapa? Enggak, aku nggak apa-apa. Nah, misalnya seperti itu. Selain itu kita juga ada dubbing teman-teman. Nah, ini dubbing. Kita akan mencoba ini. Audiobook teman-teman. Audiobooks. Di sini kita bisa upload konten kita. Audiobooks. Nah, teman-teman di sini kita bisa mengunggah file kita itu dalam bentuk EPUB, PDF, TXT, HTML, doc ya. Oh. Kita unggah file. Oke, yang ini. Oke, selanjutnya kita bisa pilih voice-nya ya. Oke, kita akan coba pakai Matilda, coba create ya. Ini bahasa Indonesia, cuma ini cengkoknya Inggris ya. Kita coba create. Hasilnya seperti ini kita, wah panjang sekali. Wow. Iya,
kamu akan mendapatkan 300.000 kredit AI text-to-speech gratis. Iya. Ini AI-nya aku ganti dengan AI ya. Kita coba yang sosial media ya. Dia terlalu kaku tadi ya, sosial media. Laura coba cek. Our distrust is very expensive. Laura, kita cek Laura. Layanan dan kebijakan privasi. Klik tombol generate untuk mulai membuat klon suara kamu. 2 cloning suara profesional. Untuk membuat klon suara AI berkualitas tinggi, klik opsi cloning suara profesional. Beri nama pada suara Anda. Pilih bahasa sampel suara dan unggah berkas audio Anda, minimal 10 menit. Beri label atau deskripsi. Klik next dan klik start verification. Bentuknya MP3 ya teman-teman. Oke. Woi, kita punya 4054, sementara dia kreditnya sampai 3858. Kita kurangi, jangan banyak-banyak karena untuk yang lainnya ya. Kita coba aja. Ini hanya untuk percobaan aja. Nah, dia cuma 1000 ya, cuma 1007. Nah, ini dia. Karena kalau semakin banyak akan semakin mengurangi kredit ini teman-teman. Nanti kalau nggak dipakai percuma ya. Oke. Kita ekspor. Nah, kan 1726 aja. Ekspor. Kita tunggu sampai dia selesai 100%. Nah, ini sudah selesai. Selanjutnya klik view export. Di sini kita tinggal download. Sangat mudah. Nah, kita speech to text ya teman-teman. Ini dibutuhkan biasanya untuk para wartawan ya. Dia mendengarkan voice atau wawancara kemudian menjadi teks gitu. Klik. Nah, di sini kita unggah voice-nya kita atau hasil rekaman kita ya. Unggah di sini filenya sampai 1000 MB. Video bisa ya, video. Ini voice MP3 juga bisa. Dari sini upload file. Sudah terupload, kemudian kita tinggal transkrip ya, sebenarnya kayak transkrip gitu. Biasanya kita pakai transkrip video, dari video bisa, dari voice MP3 juga bisa. Nah, ini sudah seperti ini teman-teman, kita tinggal buka aja. Nah, dia sudah ada nih. Ini udah ada nih, seperti ini. Ini kan tadi lagu. Baru pertama aku merasakan. Ini lagu tadi ya sebenarnya. Selanjutnya kita tinggal ekspor aja. Nah, ini mau di mana filenya ya? Teks, PDF, JSON HTML dan sebagainya. Dan ini dia hasilnya sudah jadi. Nah, ini dia teman-teman. Seperti ini. Nanti kita tinggal edit, tinggal buang aja ininya. Dan seterusnya ya. Kemudian untuk mengaplikasikan hasil suara kita masuk ke Humva AI ya. Di sini mengenerate gambar menjadi berbicara atau avatar ya. Klik create avatar. Nah, unggah foto kita di sini yang akan kita membuat bicara ya. Voice-nya kita bisa, kita nggak perlu karena kita pakai voice nanti ya. Oke, kita confirm langsung. Kita langsung next. Kita kasih nama misalnya Shelly. Langsung next. Nah, ini udah jadi. Selanjutnya kita buka, kita masukkan audio kita di sini ya teman-teman. Oke, kita hapus. Kita akan pakai orang ini. Masukkan audio yang tadi udah dibikin. Masukkan audio kita tadi hasilnya ya di sini. Nah, dia 2 menit bisa ya. Kemudian langsung kita ekspor. Dia sedang generate ya. Kita tunggu hasilnya. Nanti tinggal di-download aja di sampingnya di sini. Atau kamu juga bisa membuat Dengan video hasil atau kerja film untuk kerasnya, narasinya. Bisa berhasil menabung dan uang hasil tabungannya Herman menerimanya, berpura-pura meneliti dengan saksama.
Setiap pagi, Rafa bangun lebih awal dari anak-anak lain di panti. Ia membantu membersihkan ruangan. Bentak polisi itu. Kakek itu mengangkat kepalanya perlahan dan tersenyum samar. Kalau ada pertanyaan, tulis di kolom komentar. Jangan lupa like dan subscribe ya. Terima kasih kamu sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video AI lainnya. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.